Wak, ta asina ki nos semper ta kla pa tur reunion ku ta wòrdu yamá aki den Parlamento, pero tin biaha ta importante pa nos por mantené nos mes na e puntonan di agenda. E reunion a wòrdu yamá awe mainta, ora ku nan a kuminsá hiba palabra, mi no ta tende pakiko eksaktamente nan a yama e reunion. Nan ta papia di diferente otro tópiko ku no tin nada djaber ku e reunion ku a wòrdu yamá, pasobra si mi wak kiko pakiko nan a yama reunion, Nan ta yama reunion pa nos papia di lesmaterial, nos ta papia di opdrachtnan ku a wòrdu duná, sea den pasado òf ta bai wòrdu duná awor aki, ku a desviá un rato for di e compatibiliteitsverordening. En bes di bai un openbare aanbesteding, a besteed uit na un persona òf na un kompania. Awor, ami ainda mas expect ku oposishon ta bin trese klaridat na esei, kiko nan kier pa minister splika nan eksaktamente. Pero awe Nos a tende di tur kos un poko, ménos a pone énfasis ariba e punto ku berdaderamente nan a yama e reunion. Awor, mi mester bisa esaki, mi mes ta traha hopi aña den aparato gubernamental, ku naturalmente ora e suma ta ta pasa riba 100.000 florin, bo tin ku bai un openbare aanbesteding, òf bo tin ku traha un ministerie beschikking, pero solamente Si bo ta bisa, bo tin argumentonan clave cu bo ta bisa, bo sa kico, mi ta bay cu e partido aki, pasobra ta e partido aki so tin e experticio of e partido aki so tin e producto, pero bo mester argumenta pakico exactamente bo a desvia di e compatibiliteitsverordening aki. Ta algo cu ta pasa normal, mi ke mende no ta nada, como bo ta bisa, abnormal cu awor aki nos ta bisa, ey, el a desvia, anto ban wak ta pakico el a desvia. Pasobra si nos bay den pasado, E gobierno anterior, e minister anterior di onderwijs, pasobra awe nos ta papiando di lesmaterial, e minister tambe a desvia di su compatibiliteitsverordening, e tambe a bai den gun pa un compania, anto nos ta papiando di sumanan di shen, shen di pico mil euro, 74.000 euro, ke men e nan tambe a hacié, y por tanto nan tin e argumento bon cu nan a haci, anto ta pesey a kere cu awe mainta nan ta bai puntra minister. Tal MB ku bo traha, pakiko bo trah'é, anto duna minister e chèns pa trese klaridat i pa nos tur sali aki dena ku e informashonnan.